Hello guys, uh, hello semua warga Ruai Kreatif Jadi datai baru Okay, jadi aku volunteer ari Ruai Kreatif Jadi bisi dikangau ke orang ngagai Sebuyau Ngambi gambar kawin Aku ngai mention rumah panjai Kita uh, laban ila aku akan bisi upload video Untuk uh, pengerami nya mega So, uh, jadi aku nadai mai bala kru Aku ke uh, solo munyi ku orang Begulai enggau bala sida ke empu pengawa so kami deka beranti lagi so uhh kami ari Kuching kira mupuk dalam uhh pukul 12 ataupun dalam pukul 11 lebih baka nya lebih kurang baka nya laban kami bisi beranti lagi ba uhh siti endur so uhh minta ampun nyema jaku aku bisi sekat sekat ka atau tauka nama nya bisi bechampur kini. Lebuh aku tu lama udah enda ngadu video bejaku beketu so uhh ti mega vlog beketu aku pen kati ku orang madah enda puh nya. Nyadi uhh arap kita enjoy meda video tu au uhh peda sampai habis nya tanda sukung kita. Nyadi uhh anang enda ingat like enggau share video tu uhh pia mega anang enda uhh subscribe ngambi kita nemu update ari kami. So uhh. Ba video sekali tu aku kediri aja au ba vlog ke sekali tu so aku uhh deka bepupuk so aku dah packing semua barang belakang nya kamera kamera aku dah packing dah packing semua so nganti ka mupuk jadi uhh nadai jaku bukai arap kita enjoy arap ke kita teperindang meda video tu au uhh. Nya aja lagi kitai nyambung baru ke pejalai kitai uhh video tu iya bisi di cut aku enda ulih lebuh aku kediri enggai nyadi pia ke deriba pia ke ngambi video enggai nyadi. Nyadi uhh arap kita terus enjoy lah au meda video tu okay. Anang lupa nan ingat share munyi ku aku tadi okay. Bye. Okay guys. okay semua. Eh, jadi tu uh, udah masuk ngagai jalai Sebuyau lah. Okay. Sorry enda ngerakam tadi maya ba Semerahan. Uh, kami berhenti ba Semerahan. Jadi sambung baru pejalai kami uh, Engka kami bisi singgah lah, singgah lagi. So uh, munyi kitai tu kira iya pengalaman baru ga sehari nya aku ke Kenawit nadai ka ngambi vlog baka tu so nya tu vlog keterubah aku ngadu kereja uhh ba bagi photography. videographer. Jadi uh, arap ke kita enjoy meda video tu. Uh, jadi hari maya pengerami nya lima uh, lusa lusa hari minggu eh pegila bukan lusa sorry. Jadi uh, nadai jaku mayuh isih nadai jaku mayuh laban aku enda tu telepa ngaga vlog ke bendar iya so aku enda nemu bejaku laban iya enda baka kitai bejaku uhh nama nama nya ba panggau ba nemu tai reti panggau kita panggau tu tadi pentas uhh jadi uhh arap ke kita ulih nyukung lah au video tu nyangka nyengkeman ba ati kita rindu meda menua rapa menua jadi uhh arap ke kita terus meda sampai habis ah video tu uhh jadi aku tu solo uhh solo munyi ku ko madah ba pun video tadi uhh solo nama nama nya eee solo lah ngereja pengawa laban bala raban bala kru semua nyangka nya sida iya busy uhh bisi pengawa kini so kitai nerus ke pejalai kitai au enggai nyadi kalau balat melik ngagai kamera munyi ku iya. Ba tu benung deriba ti bisi kameraman enggau ok lah ulih ke berandau-berandau enda ga boring tu lagi enti enda ngetu. Pajak aja nadai nemu. Okay guys. Tu hari kedua ba uh, Kampung Jeragam Sebuyau. Nada dingo suara bahasa aku. So bala lagi uh, prepare barang. Bisi agi nyiap ke pelamin malam tu. Kalau melalau ditu dah pukul 12. Okay guys, tu uh, hari pengantin laki datai. So tu nampung tadi video part uh, enda ingat ko. Lagi kita meda ba deskripsi. Tu uh, bala hari lelaki datai. Ya. Uh. Jadi hak kita dia tu ahap gelumuk. Okay guys. Uh, tu hari bala lelaki ya. Agi besuar. Okay guys, uh, tu pengan, uh, bala ari pengantin laki udah datai. So kitai nganti sida iya ngunuduk ke diri sereta mela diri lah. Oh. Boleh tahan mayuh ga sida ari sepiak lelaki. Mayuh bala semah ditu ukai empurau tunga kitu. Semah. Oh, kena jalai ke angkat tu aja lah. Mayuh bala. Lagi bisi uh, bala ke bedau niki. Jadi uh, baka ke malam tu malam hari jadi. Melah Pinang. So uh, cukup manah lah basa budi sida ditu. Nerima bala temuai orang ke datai. Pia mega uh, bisi uh, menyadi kitai sepenyin enggau kitu uh, ngusung pengerami. Halo, satu, satu. Uh, orang besadung kai kopi kena mela diri baka ke malam tu. Jadi kitai nyukung pengawa uh, bala kitai baka ke malam tu. Tu meh uh, menua Jeragam Sebuyau. Jadi sida iya ngeneh ka utai diempa baka ke malam tu. Minta ampun enti sema jaku bisi ngalih-ngalih kurang sepiak tu. Laban nya tadi uhh nya meh tu meh maya kitai belajar bekeni adat uhh siti-siti rumah panjai enda sama. So kitai perlu belajar bekeni jaku orang uhh adat orang bekeni chara orang ngintu pengerami. Bukit Sematan, Pulau Sumatera, Gunung Selindung di Kota Jawa. Dia alai aku boleh masuk penemu, Banyak kau lelengau seribu guna. Okay guys, uh, tu bala ari sepiak lelaki asai ku. so, diatu sida iya benung nganti uh, merekat ku utai dempa. Sida iya udah ngambi uh, nama-nama nya tadi uh, penunduk diri empu. So, mayuh bala uh, syukurlah uh, laban uh, penatai sida iya disambut enggau pengaga. Au. Mayuh bala datai. Kena nemu lah tu sama ada uh, ari sepiak lelaki ataupun indu aku nak nemu. Oh. Ari ari sepiak ni kita, ari sepiak lelaki ke sepiak indu? Ah, laki. Oh. Oh, ari Serikai jauh menua sida iya tu. Jadi uh, tu meh gaya pengerami Mela Pinang baka ke malam tu. Uh, jadi uh, enti nyema nyawa ku enda ada dinga minta ampan au laban uh, ditu benung rami. Au. Uh, mayuh bala datai ari sepiak lelaki tu. Jadi uh, munyi ku madah tadi uh, ditu puji Tuhan lah laban sida iya disambut enggau penuh pengaga ke mega uh, sida iya dilayan enggau manah lah uh, niki uh, begitu meh adat sida uh, tunga ke uh, jeragam sebuyau. Jadi. Ha. Nyadi sida iya agi berandau agi bekelala dulu. Nyadi uhh lagi kitai deka nganti pengantin uhh pansut kira urung dalam pukul lapan baka nya. Nyadi ngarap ka kita terus nganti lah video tu au. Okay guys, uh, ditu sida iya meri orang makai. Ditu uh, kira dalam urung pukul 8 baka nya. So meri bala temuai datai uh, ke datai nya makai sida iya. Nya ku madah uh, sida iya ditu uh, segi agi ngenan ke adat bebasa ke pangan diri. So nerima sapa ke datai nerima milih sapa temuai. Bayak nya tadi uh, ari sepiak lelaki tauka sepiak indu sida sama bebasa ke pangan diri. So dia kitai ulih meda sida begulai enggau pangan diri rindu meda. Jadi aku tu orang ke terubah datai ba menua Sebuyau tu seumur idup aku. Ti ukai ketegal pengawa enda datai ditu aku. Okey, jadi arap kita uhh support lah video tu. Tu bala ari sepiak lelaki tadi. Jadi sida udah udah matah ke lengan munyi ku jaku. Tunga kin ke matah ke lengan kita. Eh sorry, mansa lu au. Itu tetap nemu ni. Rindu meda bala begulai begelungu begitu atau orang agi bebaris. Ngawe pemakai lah tu uh, bari bala lelaki sangka ku. Jadi arap ke kita uh, terus rindu meda uh, video aku au. Ari grup Ruai Kreatif Entertainment. Anang lupa uh, subscribe uh, nyukung pengawa kami ke begaga video bejalai ke menua orang. Uh, tu uh, bala ari sepiak indu. Jadi sida iya Tu kini saya tahu ngambil makan. Rindu meda bala mayuh kitai pen ulih rami suri au bansa dulu. Ulih rami begulai bebuting enggau pangan diri. Suri au. Jadi uh, Ruai Kreatif mega deka mantaika main asal sereta jaku kena sebaka ti baka jaku uh, tunga ke agi uh, admin kin jaku ulu sekarang lain ga sida tu sebuyau. Jadi enda sama. Au tunga ke Engkelili lain, Lubok Antu lain, Sri Aman lain. Nyadi maya tu meh kitai ulih bebuti begulai enggau pangan diri maya pengerami baka tu. Dua sigi udah bunyi bedaya. Rindu meda au. Minta ampun au laban uhh ti nyema suara aku enda entu didinga laban mic aku tinggal. So uhh aku just ngena mic phone aja. Okey, enda temu ceramah. Mayuh mayuh bala semah ditu. Bala semah tu ukai empurau. Ari sepiak ni tu sepiak laki sepiak indu tu. Sepiak laki tu. Oh. Mayuh diri ka bala sepiak laki tu neh. 6108.